Lugadan ang sarong motorcycle rider kan makabangga sa sarong SUV sa Emil de Roses Avenue sa Cruzada, Legazpi City, alas 2:05 nin hapon kasuudma. Binistoan motorcycle rider na si John Dexter Lieba, 28 anyos na residente kan Barangay 39 Bunot, Legazpi City. Binisto man ang driver kan SUV na si Vixon J. Jao, 20 anyos kan Bibingkahan, Sorsogon City. Sigun kay Police Chief Master Sergeant Jaram Mendoza Palmones, ang traffic investigator kan Legazpi City Police Station, paliko nakuta sa sarong subdivision ang SUV kan mabangga ini kan nag-overtake na imbultong motorsiklo. Aminado man subot ang rider na dai na kaininari paro ang SUV, darakan pagmamadali na makauli huli kan labing init kan panahon. Hapon ng pagkatapos kang pangyarihan, ining tugang niya na babae nag-report sa muyang opisina. Siya ang nagrepresentar duman sa iyang tugang, nag-uron sinag kang driver kang Pajero na sinda nangako man, aminado man sa driver niyang tugang ng motor na siya ang may sala so nangyari. Aminado man, so nangako sinda na sinda na lang ang mapaayos kang danyos katong duman sa Pajero po. Lugad sa payo asin iba pang parte kan lawas ang sinapo kan rider. May suulot man subuot ining helmet alagad nakabarabada darakan sa iyang pagkakabagsak. Ligtas naman ang driver kan SUV. Tikulo na nagmamaniho po sa tuyang syudad. Medyo patanid po sa inda na kung kita po pauli na ng panahon po mainito, dahil po kita magpakaskas kan pagmamaniho. Ito po ano po sa kay vehicular accident, kasi na po nagmamadali. So dahil ito napapansin, sa mga bihikulo man na nasa batanta, kung may paliko, para may bataran ka po, magluway-luway po kita, magsunod po kita sa kang tamang speed po kang pagpadalagan sa tuyang syudad. Sa ngunyana, pigbubulong pa sa Bicol Regional Hospital and Medical Center ang motorcycle rider. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Bue.